Parlamentu Nasionál lamenta ho aktu ofisiál imigrasaun ne'ebé alegadamente fasilita sidadaun Indonézia ida tama Timor-Leste ho pasaporte kaduka. Sidadaun Indonézia ida tama mai iha Timor-Leste ho pasaporte kaduka ne'ebé virál iha rede sosiál. No sidadaun ne'e alegadamente fasilita husi ofisiál imigrasaun ida. Nune'e Parlamentu Nasionál lamenta ho aktu ofisiál imigrasaun no konsidera aktu ne'e estraga imajen Estadu. O estrangeiro que visita os nossos países ultrapassa o visto e, quando quer regressar ao país de origem, o agente de imigração tem que aplicar as regras, a lei que existe. O artigo 141, Lei número 11 de 2017. Mas o agente de imigração não aplica as regras e depois fazer asneiras com os visitantes ou estrangeiros. E depois o estrangeiro gravou e publica. E agora vai prejudicar a imagem do Estado. Por isso pede ao Ministério Interior, ou seja, a Imigração, para fazer a investigação e procurar a factos e veracidade da informação. Também solicito à Comissão B, a Comissão de Negócios Estrangeiros, Defesa e Segurança, para fazer imediata a fiscalização ao terreno, para procurar os factos, porque este acontecimento, eu lamento, porque na fronteira. Ho lamentasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentares hateten, akontesimentu ne'e nu'udar lakuna ida ne'ebé autoridade relevante presiza haree hodi hadi'a servisu iha fronteira. Mas ha'u hanoin ida-ne'e presiza komandu, liuliu migrasaun atu haree, tanba ita hotu hatene katak ita-nia fronteira terrestre ho Indonézia, liuliu ho NTT ne'e, ita iha movimentu sidadaun estranjeiru mós timorense mós barak loroloron, kuaze loroloron. I dala ruma akontesimentu sira hanesan ne'e, kestaun umanu mós, ke dala ruma ita-nia ajente sira. Ha'u temi ajente ne'e la'ós polísia, ajente sira ne'ebé ke iha ema bolu be, hanesan sentru atendimentu ida ne'ebé ke envolve ajentes Estadu nian, hosi polísia, hosi migrasaun, hosi finansa, iha ne'ebá hotu. Portantu, iha kontestu ne'e mak bele mós akontese tratamentu sira dala ruma kontrabandu mós. Mas ne'e interesadu loos, ohin ha'u hatete ona katak, se ita-nia frakeza iha kontrolu ba migrasaun, ita presiza, ita-nia frakeza iha lei migrasaun nian, ohin ha'u husu ona katak, além de membru governu, Ministériu Tutela, iha kontestu ne'e Ministériu Interiór, mós bele mós deputadu sira iha Komisaun A ou Komisaun B, tanba lori haree mós ita-nia efetividade implementasaun ba lei migrasaun ninian. Ministru Interiór no Diretora Ezekutiva Servisu Imigrasaun deklara katak orienta ona ekipa ida hodi halo investigasaun no bainhira identifika katak ofisiál ne'e komete aktu ne'e sei prosesa tuir lei ne'ebé vigora. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.